كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. الإعراب والبناء. Тахана вай дуьйцун долу дакъа иӀраб, бинаъ аьллачух лаьцна ду. Ал-иӀраб бохург хӀун ду? Иза هو تغيير أواخر الكلمات. Дешан чаккхенаш хийцаялар ду иза. Дешан чаккхенаш хийцаялар ду. ХӀунда لاختلاف العوامل الداخلة عليه. Цу тӀе йогӀуш йолу Ӏамил бахьана долуш. Масалан, дош наггахь насб кхетийча цу дашан, наггахь жазм кхетийча, наггахь жарр кхетийча, цхьацца хӀума хьан тӀедогӀу-кх, цунах Ӏамил олу. Цо йойтуш ю и Ӏамал. لفظا أو تقديرا. То есть, дӀаязъярца хуьлийла иза, дӀааларца, я леррина хуьлийла и цигахь. Наггахь леррина хила йиш йолуш ю Ӏамил. والعامل هو الذي يعمل في الكلمة الرفع والنصب والجر أو الجزم. ТӀаккха Ӏамил иза дашехь рафӀ дойтуш ерг ю, أو النصب, я насб дойтург ю, أو الجر, я жарр дойтург ю, أو الجزم, я жазм дойтург ю. البناء, бинаъ бохург хӀун ду? هو لزوم آخر كلمة علامة واحدة. Цхьа дош, цхьа Ӏаламат сацар ду иза. Дешан чаккхенехь, في جميع أحوالها, массо а шен хьолашкахь, مهما تغير العامل الداخل عليها. Цу тӀедеана йолуш йолу Ӏамил хӀуъа ялахь а, муьлха ялахь а. أولا الأسماء, дуьххьарнаш исм, асмааш. فالاسم إما معرب وإما مبني. Исм я муӀраб хуьлуш ю иза, я мабни хуьлуш ю. والمعرب муьлха ю? ما تغير آخره بسبب العامل. Иза шен чаккхе тӀееана Ӏамил бахьана долуш хийцаелларг, цунах муӀраб олу. نحو جاء المدرس. Мударрис схьавеара. ХӀинца и мударрису кхузахь кхунна чаккхе гуш ю вайн. Муха гуш ю вайн кхунна чаккхе? Дамма долуш гуш ю. ХӀара جاء цо дайтина ду цунна и дамма, и рафӀ. سألت المدرس, ас хаьттира мударрисе. ХӀоккхахь фатхьа кхетийта на конце. ТӀаккха и фатхьа кхетийтинарг, хӀара سألت бохуш дерг, и ю кхузахь Ӏамил. سلمت على المدرس. ХӀоккхахь касра ду конце. Цунна конце касра кхетийтинарг хӀара Ӏамил ю. على ду, цо Ӏамал яйтина цунна. ХӀинца кхузахь кхаа и моментехь гуш ду вайн кхааннахь يتغير آخره بسبب العامل. ХӀинца и тӀедаьхкина долуш долу хӀара Ӏавамилаш бахьана долуша, цунна конец оха дешнийн хийцаделира. Цхьа мударрис дош ду иза, делахь иза предложениге хьаьжжа, цу тӀедеана долуш долчу хӀумане хьаьжжина, цунна чаккхе хийцало. Я рафӀ хуьлу цигахь, я насб хуьлу, я жарр хуьлу, фиӀлангахь жазм хир ю. طيب. والمبني муьлха ду? ما لا يتغير آخره بسبب العامل. ТӀееана йолуш йолу Ӏамил и бахьана долуш шен чаккхе хийца ца луш ерг ю-кх. Даим цхьана суьртехь, цхьана кепехь лаьтташ. Масалан, جاء هؤلاء, уьш схьабаьхкира. سألت هؤلاء, цаьрга ас хаьттира. سلمت على هؤلاء, цаьрга или хӀокхаьрга ас салам делира. ХӀинца массанхьа ас кхаа меттехьа вайна гуш дерг хӀун ду? Касра, касра, касра. Массо а меттехьа цхьатерра лаьтташ ду иза. Хийцаделла дац. ХӀаьта тӀедеана долуш долу Ӏамил тайп-тайпана йолушехь. Цундела كلها مبنية على الكسر. Касран тӀехь мабни ду-кх هؤلاء. Хийцалуш дан а дац-кх иза. Цу тӀе хӀуъа деачий. والأسماء كلها معربة عدا ما يأتي. Асмааш уьш шаерг муӀраб ю. Асмааш шаерг муӀраб ю. ХӀара тӀаьхьа йогӀуш ерш йиссалц. أولا, дуьххьарнаш الضمائر, местоименеш. مثل هو، هم، أنت، أنتم، أنا، ذهبت، قالوا، رأيته، أسألك، ضربني، كتابه، دفترها، اسمك، عليها، لنا. Ша ерг мабни ю, хийцалуш я яц уьш. الثاني, иӀраб дечу хенахь أنت аьлча, масалан, مبني على الفتح، أنتم مبني على السكون، أنا مبني على السكون، ذهبت مبني على الضم бохуш дӀагӀур ву. Дуьххьара иза первыйнаш ю, الضمائر, дагахь латто. الضمائر, царна уьш даим мабни ю. ثاني, шолгӀа, أسماء الإشارة, указательный местоименеш. مثل هذا، هذه، ذلك، أولئك، هذان وهاتان. أما هذان وهاتان فهما معربان. То есть هذا، هذه мабни ю, ذلك، أولئك мабни ю, هؤلاء мабни ю. Единственное, هذان، هاتان, двойственный род, указывать на мужской и женский род, иза муӀраб ю. Масалан, رأيت هذين الرجلين، مررت بهاتين الطالبتين. Цигахьа муӀраб ю иза. И шиъ йиссалц кхидӀа ерг мабни ю. ТӀаккха дамаирш ю вай, асмаул ишара ю вай. КхоалгӀаниг асмаул мавсула ю вай. الذي، التي، الذين، اللاتي، واللائي бохуш долу. Уьш а даима мабни ю. أما اللذان واللتان فهما معربان. И шиъ амма муӀраб ю. Масалан, مررت باللذين يخافون الله، يخافان الله، يخافان الله. Со тӀехвелира шинна, мила ши вара ши, АллахӀ кхоьруш волчу шина. Масалан, иштта, اللذان, и шиъ, اللتان, и шиъ муӀраб ю. هذان، هاتان санна. الرابع أسماء الاستفهام. Хаттар деш лелош йолу исманаш, уьш а мабни ю. من، أين، ما، متى، كيف, уьш а мабни ю. Уьш асмааш ю, мабни ю. الخامس بعض الظروف. Цхьайолу зорфанаш я заманна тӀенисвеш йолу. مثل إذا, или меттиган хила йиш ю иза. إذا، الآن، حيث، أمس, уьш а мабни ю. Цундела олу من حيث олий. السادس أسماء الأفعال. ХӀинца исм ю, ну, фиъланна, фиъла цунна куьцехь йолуш йолу. Глагол мо ю, اكتب, фиъл амр ю кхуза. И санна ю, ну, делахь иза глагол яц, исм ю. Масалан, آمين, иза мабни ю. ТӀаккха أف мабни ю. آه мабни ю. هيهات мабни ю. حي мабни ю. آمين боху استجب لنا, жоп ло боху ду. أف бохург цхьана хӀуманах уф бохуш, масалан, иштта цхьа къехкар ду. آه бохург цхьана хӀуманна сожалеть дар олий, и ду. آه бохуш дерг. ТӀаккха هيهات бохург بعد бохург ду. حي бохург схьавола бохург ду. السابع. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг, мабни дерг хӀун ду? الأعداد المركبة. То есть шиннах йолуш йолу численность ю-кх. Масалан, 11، 19، 13 бохуш йолу. لكن الجزء الأول من 12 معرب. Единственное, 12 иза, и 12 число, цунна первое число муӀраб ду. 10 мабни ду, волцунах. 11, то есть 12 иза и два иза муӀраб ду. Иза اثنا бохуш дерг иза муӀраб ду. 10 ша ма-дарра лаьтта. Масалан, ахь олу: اشتريت 19 كتابا. Ас ийцира, хӀун ю яра, 19 книга. مررت ب19 طالبا, масалан. Со тӀехвелира ب19 طالبا, масалан, хӀун цунах, 12 студентан. И 19 бано цхьа хӀума ца дина-кх цунна, хӀунда аьлча и мабни долан дела. Амма اثنا далахьара, цунна муӀраб хир дара иза. Кхо, масалан, цунах тера ду-кх хӀинца АллахӀ Делан дош: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. То есть шераш АллахӀан гергахь 12 бу аьлла. اثنا кхузахь хабар ду إن бохучун. قوله تعالى, иштта АллахӀан дош: وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا. اثني عشر نقيبا. Кхузахь اثني мафӀул бихӀи мансуб ду. عشر мабни ду. Гон первый нига хийцало. الجزء الأول من اثنا муӀраб боху цо. هذا الطعام لاثني عشر طالبا. ХӀара 12 студентан йора яа хӀума аьлла. Иза асмааш яра. ثانيا, шолгӀаниг الأفعال, глаголаш. الفعل الماضي والأمر مبنيان دائما. ХӀара дагахь латто хала а дац. ФиӀл мади, фиӀл амр шиъ, уьш даим мабни ю. والفعل المضارع الأصل فيه الإعراب. ФиӀл мудариӀ основа цуьнгахь иӀраб ду. ويبنى في حالين, делахь шина хьолехь мабни хуьлу иза. ومضى بيان ذلك عند الكلام على أقسام الفعل. ФиӀлан дакъош дуьйцучу хенахь цу хьокъехь къамел дар дӀадехара вай, дӀаделира вай, иза билгалдира, иза билгалдалар хилира вай цигахь. То есть إذا اتصل به نون النسوة أو نون التوكيد. Цигахь мабни хуьлу иза. الخلاصة. الاسم المعرب هو الذي تتغير حركة حرفه الأخير بتغير العوامل. ТӀаккха исм муӀраб иза мила ю? Ӏамил хийцаяларца шен чаккхенахь хьарк хийцалуш ерг ю. Чаккхенахь долуш долу хьарфа, цу тӀера хьарк хийцалуш ерг, цунах муӀраб олу. والاسم المبني ما ليس كذلك. Исм мабни иза муӀраб санна йоцург ю-кх. الأسماء كلها معربة. Так, асмааш уьш ша ерриш муӀраб ю. ما عدا الضمائر، أسماء الإشارة، ما عدا حالة التثنية. То есть أسماء الإشارة ю мабни. Единственно, هذان، هاتان, тасния, иза муӀраб ю. والأسماء الموصولة، الذي، التي, уьш а ю. ما عدا حالة التثنية, тоже двойственный, اللذان، اللتان боху дисалц. وأسماء الاستفهام، أين، من бохуш дерг. وأسماء الأفعال، آه، مثلا، هيهات. والأعداد المركبة، أحد عشر، ثلاث عشر، ثلاثة عشر. ما عدا الجزء الأول من 12. 12 яра два дисалц. Иза муӀраб ду. КхидӀа долуш долу أعداد المركبة, уьш мабни ду. وبعض الظروف, цхьайолу зуруфаш а уьш мабни ю. إذا، أمس، حيث, مثلا. طيب, и дӀадели. Кхузахь хӀун боху цо заданигахь? Иза хӀара аяташ: فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا، إني رأيت أحد عشر كوكبا، عجبا أن تسمع النداء ينادي أن حي على الفلاح وأنت باق حيث أنت. То есть тамашийна хӀума ду-кх, кхайкхам беш стаг хьуна хазар, حي على الفلاح бохуш, диканна тӀеверза бохуш, وأنت باق حيث أنت, хьо волчохь Ӏаш а волуш, и тамашийна хӀума ду-кх. قوام الدين على قاعدة الإخلاص والمتابعة. То есть динна, цунах гӀортол, и дин тӀедогӀар, иза ихласна, элчан тӀаьхьавазарна а ду. فهاتان القاعدتان هما اللتان تقودانك إلى جنة الرضوان. И ши правила, и ши бакъо ю хьуна, хьо АллахӀ Ӏазза ва Жалла цуьнан ялсамане вуьгур верг. قال ابن القيم, Ибн ал-Къаййимас боху: الطريق إلى الله خال من أهل الشك. ТӀаккха АллахӀна тӀебоьду некъ шеко болчу нахах цӀена бу иза, баьсса бу иза. ومن الذين يتبعون الشهوات. Иштта шен дегӀан безаман тӀаьхьа бозуш болчу нахах цӀена бу иза. فهو معمور بأهل اليقين والصبر. ТӀаккха якъина а, сабра а охӀланца буьзна бу и некъ. وهم على الطريق كالأعلام. Некъа тӀехь цхьа билгалонаш санна бу уьш. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Оха царах бира имамаш, тхан омранца нислуш, уьш собаре хиллачул тӀаьхьа, уьш бара тхан аятах тешаш, якъин долуш. ХӀинца хӀун дан деза? ХӀинца вай ешна йолу тексташ тӀера, я аяташ тӀера. من النصوص السابقة استخرج ما يأتي مع التمثيل له في جملة مفيدة. مثالا لكل نوع من أنواع المبنيات. ХӀора мабни цу юкъара схьадаккха. Масала, мабни муьлха доху вай ешна йолу текст юкъара мабни дош схьадаккха. Цул тӀаьхьа цунна пример ялае. И мабни юкъахь долуш. ثلاثة من الأسماء التي استثنيت من قاعدة البناء. Иштта кхо исм. Кхо исма схьаяккха боху. Бина мабни йолчу правилан тӀера исключение йолуш йолу кхо исма схьаяккха эцу тексташ юкъара. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.